tiɛha biɛɣu ŋɔ ni n naɣ yaai n noli n yɛm mi n na bi ni ni sabi pam di bi nyɛ di bi nyɛ bee ka wula ka a yaa ʒiya n niŋdi a nini polo la Wula ka n lee ku niŋ nini polo la? Bia maa o ka alaafee ka a bi lihi di ninni ka shini o shikuru fees o ni yɛli a bi garigi. Ihi, wula ka n lee ku mihi n ninni n-ʒiya? Pa din chɛ ka gbali ni bɔɣu maa yɛm shɛm maa. Yɛla maa yaɣiya, biɛɣu ku ni a suhu ku nyɛla kpab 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 ka ʒim dura. Hii? Amaa mi din nyɛ a mi biɛhigu maa din kana ya. Ka a ni lee yɛri ma ŋɔ maa, a lahi bɔri ni a pahi ma mi zuɣu biili, a mi ka n je ni so ti ku yɛri ma laɣiri yɛltɔɣa. Hii? A mali kpee tali, di nyɛla a talahi din chɛ ka n yɛl a maa. To pahi suɣulo, pahi suɣulo. Tuma maa Naawuni di yɛn ni ni yoli so ku fiisi maa ni yoli. Ashibiti maa mi gba zaa Naawuni ni yihi daliri polo domin ninsal mila zuŋɔ ʒi biɛɣuni. Ti ni ʒiya ŋɔ di tooi kuli niŋ ka zaŋ chaŋ biɛɣuni ŋɔ ka n pihi maa yi yi ka liɣiri palli. Di saha ka ti baa yɛn gbaai ka ti piɛbi ti bia maa. Di zuɣu pahi suɣulo biɛhigu ŋɔ na suɣulo n nyɛli di zuɣu di suɣulo a ni ku yɛli maa a yaa juula maa n bahi maa n ni dolisi boori ni hali ka kana to amaa o lee chɛni shikuru mini ku nyam koinsi gba yoham ku chɛŋ maa to a ku mali koinsi kam ka a zaŋ to a mi bia ŋun ʒi laɣafu a wumya bee ka n dolisi ha n nya n bɔri ni n kpɛla DC DC yiŋ ŋɔ ni chaŋ DC yiŋa di pa shɛli ni n nyɛ liɣiri laa Rahman! Rahman! Maza! Bumbo gom bala ka kpɛra. Akala. Ah, n bi gbera. N bi gbera. TV. TV ka a yuuna, TV maa tumdi tuma. Ai, ma yuuni li ka bi ti kpɔbɔ. Yɛn ŋɔ ya, TV ka a yuuna, TV maa di tumdi tuma Rahman. Di tu. Chɛla, ti mali liɣiri yɛn chaŋla fita ti yoli ŋɔ zuɣu ka gbahi ba kuna. Niŋ yɔn yɔma loori maa ʒimi guli ma. Liɣiri. Ɛɛ liɣiri. Maza, bread maa, di toba di tumdi ni di. Ka bread maa yaa ti ma liɣiri, liɣiri ka n bɔra yɛn chaŋla fita ti gbahi niɣi. Liɣiri, zuɣu m bi kɔhi, sɔhila maa ni sa ku zaŋ laɣ shɛli zaŋ ti a maa, di zaa sa n-sa bala. So maa ni sa zaŋ laɣ shɛli ti ma maa, ka n ni daŋ yɛli yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. A ni yina store ti doya gbihira, a ni gbihiri maa, tayiɣisi daŋ ku zuwa store ŋɔ ni. Chɛla, tayiɣisi daŋ ku zuwa Naawuni zuɣu m mi na ku tooi tumdi store ŋɔ ni. M mi na ku tooi tumda, ka naŋgban maliŋ ka a mali, yɛm mi na ti ku tooi tumda. Bariki so n-daa be store ŋɔ ni, m poli Naawuni zuɣu, n daa na ʒi m-bɔri liɣiri ka di liɣiri maa fi. Din naami maa, din naami maa, a ni nya goyuunsi maa yɛtɔɣa ka a na yɛri maa. Goyuunsi maa yɛtɔɣa, wɔbigu dɔɣi bia maa, goyuunsi yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Naawuni zuɣu yi kuna ka yi ni chɛ ka Barikisu labina ka min o ti tumda. Chama, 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 chama. Chama ka Naawuni labisina, chama. A yi bɔri soochi ti yaɣi a wahala nabira. Maligim mi bi mɛri yili. Ashee yomyom bela ti Duuma sani. A bɔri yomyom ka yomyom bɔra. Suhupiɛlli mi ti yaɣi doro nyɛlli. Single 120, single 120, single 120, single 120. Single 120. N bo bin sabinli so ka n ti tam o zuɣu saya. Rahman, o bɔhi store maa nɛma maa ni be shɛm maa, di ŋmanila ti yi di bo soli n-da nɛma maa shɛŋa pahi na di naan ku viɛla. Di ŋmanila nɛma maa di boomi di viɛlimi. N mi kana ti bɔri binshɛɣu yɛla ka di kani yaha. Ka pumpɔŋɔ duunsi ti bini ŋɔ maa dibata m-pali li maa bee? Ɛɛ, din ku kpalim m-bala maa. Zuɣu dibayi shɛm ku kamina pii. Dan chaŋ yuŋ ti yɛn sa. Doo bia juɣinli. Oi, janda. Amarami. Amarami. Afa so n-ku za kpɛŋɔ maa tahira a mi Oh, ai. irin ʒini ka o nyu maa diesel na o ku za kpɛŋɔ maa. Ka yuŋ be wula? Ti gama ayi. Ti gbera bo. Oi. Wula zuɣu bɔ ka ti bɔ yin zuɣu na wuntaŋ zuɣusaa la. Naawuni zuɣu. Janda janda. Duɣuli. Na. N bɔ n kpuɣila n zuɣu maa ka di niŋ ka n deei ʒiini maa. Doo n yaa ku bɔra mi piɛla ŋɔ. Amii. Alaafee. Ni kana ŋɔ maa ka shɛli. Domin yɛltɔɣa shɛli n bɛ yɛltɔɣa shɛli n paai ma ka n kuli lihi n bi mi ni yɛn niŋ shɛm ka yi chaŋ kana ti ti piili mala shɛm. Domin di kuli niŋmi ka di yɛltɔɣa kana ti muɣisi ma pam zuŋɔ maa. To ka n di ku bɔri faako yaa. Faako maa ni lihiri ŋɔ maa nyini ni ti mali. Ka faako yaa boli yaa bɔ janda. Juɣuli. Janda janda. Oi, daa zo n zuŋɔ maa to a yɛla yi ti juɣum. To yi zaŋ na a fɔbɔ sa. To yaa wumdi binshɛɣu din beni. To n yɛri maa di n di bɔrila di laɣa biɛla. Liɣiri. Niŋ pam. Oi, a ba ka di kana wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ. To maa mi. Yin bi chɛ ka n kulusi ka a kana yim ka ti nyɛ taba. To maa mi yɛla garila taba. Di paliya. Din niŋ ka di kurigi ma shɛm maa, n kuli lihimi kaman di pa ni ŋun kamina. To. N kani lɛn ma shɛm. Ka a la ka a bɔra? To di bɔri shɛli maa din be di ti galisi ma pam. A di ku kpaŋ a maŋ nyɛ kaman kpalim bi kɔbisinu laasabu. Kpalim kɔbisinu? Kpalim kɔbisinu kam yi ku nyɛli zaŋ chaŋ kaman bakɔi dibayi ata Naawuni gaafara n-naan deei n-naan lan zaŋ di paliya. Ok, ma yɛlimaŋli ni na ʒiya ŋɔ ŋuna n ka liɣiri n sani ŋuna ba yɛn bɔhila n bɔi maa nya nya maybe di niŋ ka ti store maa nɛma maa laɣiri shɛli be o sani. Aba, aba. Ka o lee bɔ n-ti ma Di mi kuli ni beni. To Naawuni beni. Rahman! A mi laɣiri be a sani paagi kpalaŋ kɔbisinu bee ka a ti ma ka n ti n yi kpɛrili maa maybe di paai ya kpalaŋ kɔbisinu. Ka saha ka di muɣisi ma. Oi! Ni ʒiya maa hali di mali polo n naan kɔhi li. Oi aba di di ka yɛltɔɣa shɛli maa ni zaŋ chaŋ bakɔi dibayi kpɛna ata ni din labina. Aba ni din la din tooi bi paai gba. To Naawuni beni. Din zuŋɔ daliri la. Di bi lahi mi di dee. To di ŋuna n bɔi maa ni shɛli be o sani. To. To di ŋuna ku lan laɣim ma bee o lahi? Naawuni zuɣu m paɣiya pam domi hali ni kanna so yɛli ma niŋ ko nya. Oi aba aba. A nuu bi teera niŋ ko nya maya goli zuɣu. Aba mira biɛhigu di chaŋ ka tiŋa. Mira yi kpɛrina n tali yaɣa lala. Ti yi kpɛrina n tali yaɣa lala. Nyin de ku suhila Naawuni hali a bi ti na ni ti niŋ laɣa para para. Oi aba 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 an ku deei shɛm maa lala ka n ku lan bɔri li. N-tɔ. Di ŋuna ku chɛ ka n zala. Naawuni ni larigi. Ami ami. Zuŋɔ yɛn kɔhi pam. Ami ami ami. To di ŋuna Naawuni kundi. To a yi yuli nɛma maa. Ai bɔri soochi ti yaɣi a wahala nabira. Masa. Waligim mi mɛri yili. Naawuni zuɣu biɛɣu maa yaa neeya. To n kuli deei n ku yɛn chaɣ n kana n kaala domin di bɔri n deei ni n nya nya n malila n deei n baŋ ka shɛli. Ku deei ku sabili tima. Jinwari paɣa n tima. Ŋun single 220. A niŋli bi waan shii ka pɔbili di ti chaɣa so nyɛli ka gbaŋ. A naa gba a yi ŋmai maa nyin niŋ ma 15 wuhi tin. 15 wuhi tin. Man je ni so baŋ a gba nyɛ karachi maa maa gba mi li. Maa yom ti maa fɔŋ maa o yɛltɔɣa maa ka ni. N yi dee ka nini la wula n nyula daa. A mi ni a ku yɛn sabiti maa maa. Hali a niri ni nyu kɔndɛm gba o ku yɛli a ni yɛri shɛm ŋɔ. A ka ŋun nyu poison ŋun fa. To wuti ŋɔ maa yɛli maa, maa bi baŋ. Ŋun dini maa. A ʒi namba ŋuna, a zaa la yim. Ti ma kpe n-yi. A bi mi namba ŋuna, a zaa la yim. Fifty m-bala maa. Tɔni nyɛ fifty. Kana yaa. N-tɔ. Tɔni nyɛ fifty. Ni tim hali di bi niŋ ni tim bia na ka o ti di. To gba ŋmaa ba single 550. Gba ŋmaa ba single 550 m-bala. A bi mi gbaŋ maa zaa la yim. A ku doli doli a lombo bitters ka o nyu ka niŋ shɛm maa. Oi, Umaru. Umaru. Umar Jenda. Jenda Jenda. Eh, alaafee. Wa, ka biɛhigu bɛ wula? Na. Na. Na zuɣu n bi nya n ʒiya maa, man kuli chanimi na n-ti nya a yim. Eh, ma, ti kuli puhila lahisari ka yɛn ʒini kpe niŋ nasara kpɛna. Eh, Umaru, bee Jenda, dama nachimba ŋɔ ban wa Jenda Jenda ka n kuli kumda. Eh, mali n zani na kpɛya ka n diya fiila biɛla. Eh, ni nya maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Eh, eh, Umar, eh, biɛhigu ŋuna shee suɣuro. Biɛhigu din bɔrila suɣuro ni de ni hankali. Ti daa diini ŋɔ maa gba bɔrila suɣuro. Ti Duuma la Naawuni mi nya ka yɛli ti ni inna Allaha ma'a sabirin, ni ŋun Naawuni mini suɣuronim be. Ka lahi yɛli ti ista'inu bi sabri wa salat, jiŋli ŋɔ maa gba puhibu shee suɣuro. Nyin ŋun nyaŋ suɣuro shɛli Naawuni ni bɔri ŋɔ, to Naawuni mi ti alijanda. Ka yɛtɔɣa shɛli n-chaɣ n-yɛli lala maa, m bi lahi nyara jiŋli ŋɔ ni. Ti mini ya mi n-nyɛ musulinim maa. To, ka di yuui ka yi ku lan puhi jiŋli ŋmaligi ʒini na m-bi nyara. Baansi di nyaaŋa, ka n lan gba ŋumdi ŋuma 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 n-zaŋ kpa a mini a paɣiba ni a bihi. Yi ni kul nyɛ yɛyɛyɛyɛyɛ sahakam shɛm. Man yɛli, Tɔ, binshɛŋa ka n kpuɣi napɔŋ chaŋ a yiŋ ka bi paag a. Ka n di yɛli ni o ku nya a kpe ŋɔ maa, di tu ni n yɛl a, ka biɛhigu yi nyɛ kam ka ti mali gbaagi. Ɛhɛn, dinzuɣu bɛ ni yɛri lala maa di muɣisi ma pam. Dinzuɣu taɣim biɛhigu, taɣimi biɛhigu. Labi gbaagi a musulinsi ka zaŋ suɣuba bo a paɣa maa mini a bihi maa. Din ku beni m-bala Umaru. Janna maa wumiya. Ba fa baŋ baŋ ni ka dee ka n yurilim ka n niŋ laa maa din mi maa ka n dee n be laa maa to tension mi yi ti bi ti niri ŋɔ ka o di lahi je yɛltɔɣa pam ka n waya tension ŋɔ maa ni bi ti ma ti paai shɛm ŋɔ maa di bi tu ni niriba lahi nya ma jiŋli gba ka lahi bɔhim ya domin Naawuni zuɣu m-ba fa di di ku tu ni yi niŋ fiisabilillah gba n-ti ma. To amaa man nyari m maŋa pam ni n di kana jiŋli ni ti ni n ti niŋ fiisabilillah. Di zuɣu m ba ka di bi mahi ma, di bi mahi ma. Din bi mahi ma yaa, baŋ ni ka a ko suɣuro ni anzansi n-nyɛ li. Di yi saha suhi ba yɛtɔɣ shɛli ni yɛli ŋɔ maa zuɣu, pahimi suɣuro. Naawuni dahimbu ŋuna, di dahindila sokam, ka lahi di zuɣu a bi lahi mi Naawuni. Papa, Naawuni dahimbu, Naawuni dahimbu chira a lan leei ba. Ya chira a bi lahi mi Naawuni. Hali chira, chira a shɛm zaa. Eh? Ka daa bi lahi mi Naawuni. Eh? Naawuni zuɣu hali di, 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 di dali maa ni, n daa doni tɛhi pam ka ti niŋ ma ni n chaŋ ti kpe di church. Wai! Dolo dolo nim. Naawuni zuɣu m-ba. Subhanallahi. Ŋɔ maa di lahi tɛhili. M mali a bi tɛhi biɛhigu, yaa bi taɣi biɛhigu. Naawuni zuɣu bi zuri a nyaaŋa ya ŋɔ tiŋgbani ni. N ni ti kuli bahi kpɛla church maa domi so ku yɛli sɔŋsim yɛltɔɣa. Amaa a lee bi kana ŋ-ŋɔ ni ka di zahim ni sokam yuli ka bɛ boona. Eh, domi a bi a bi yina jiŋli ŋɔ bɛ ni bɔhi a yɛla gbarigi. Eh, di mi din mali ma ka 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 di kana shɛm. O subhanallahi n zuɣu a chaŋ o maa to Naawuni ŋuna. Naa ŋuna bɛ bi jɛm. Na. Toilet. What's up? Ok, din ŋuna ku sammi binshɛɣu kam din kam zaaha kani bee din kpalim yɛlifu ka di tuuni ti tali ku sammi di zaaha zuɣu ka ti lee bo soli dali n labisi na. So ku kpaŋ maa maa ku yuli binshɛɣu kam din kam tuuni ti tali malimi di laasabu sɔŋ maa ka ti lee bo soli ti chaŋ ti puhi ka ti dali kana ti kpɛ. Salamu alaikum. Alaikum salam. Oi, Genda. Marhaba. Gonya. Oi, ku kpaŋ zɔrina ya ŋɔ. Bi kana n ku paagi domi nyɛ ŋuna. Eh, na zo shi ba. Ka ka. Na zo shi ba di kare. Ka biya ka be wala. Na ti be ra bo. Kuna bukata ma na to male. To. Na zo abuwa abuwa to. Di zuɣu ka n kana maa. Ka che a dingma lan ku ŋmaligi hali di yi pala ti da alikauli ŋɔ palibu dabisili ŋɔ ni ku paai ŋɔ di bi ŋmani mina ni Ma zuŋɔ ka n daa yɛla maa. Naawuni zuɣu ti gbɛra bo. Eh, gom bɛni. Naawuni niŋ ti ka tari. Juɣinli. Eh, jɛnda jɛnda. Naawuni chɛla. Ami. Eh, Ai to. Naawuni di ti saɣim maa bukaata dahin shɛli. Ami. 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 Domi niri nyɛ ninvuɣ maŋli ŋɔ maa di tu ni a gba a gba be o yɛlimaŋli biɛhigu. Di paliya. Eh, ni daa yɛli ni liɣiri maa ni zaŋ na zuŋɔ maa. Naawuni zuɣu n lihi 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 ka m mo m mɔbu hali n-ti tarigi. Naawuni zuɣu m bi deei m bi tooi nyuui liɣiri maa. Oi, subhanallah. Naawuni zuɣu m bi tooi nyɛli. Jɛnda, din ŋuna a yɛn cham ka lɛbi ʒirilana ŋɔ maa. A ni daa kana ti bɔri liɣiri maa tɔɣisim a Duuma Naawuni zuɣu, wula ka n daa yɛl a? N daa yɛla, M maŋmaŋ ka liɣiri n sani. Ka deei li so sani. A bi nya n daa deei li mi so sani zaŋ ti a? Ka n daa deei li so sani maa, a mi daalikauli ni mani daa nyɛla a daa yɛlimi ni zuŋɔ a ni labisi alikauli maa na, ka n zaŋ ti alikauli maa lana. To zuŋɔ a ni kana ti yɛli shɛm maa, wula ka n yɛn yɛl o? Nabi di niŋ ma ni n yaai m noli kuhi. Eh, Jɛnda, a gba mi ni dimbɔŋɔ ŋuni yaa? Doo maa ku ŋma so ʒiri ŋuna, di bi tu ka a ŋma o ʒiri. Jɛnda, dim suuri, baŋ ma a maŋ ka alikauli maa, ka di pali ka n zaŋ alikauli maa lan ti o, ka lɛbi birichina. A yɛn niri ni diri samli ka yɔri maa suhu biɛɣu zuɣu. Kpɛŋ kuli ʒiya ŋɔ, n kɔŋko n-nyɛ ninsala, ka n ko m-bɔri liɣiri. N ti kamina a sani. A bi nya n daa kana n sani, ka di kani gba, ka n lee baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-deei li n zuɣusim o sani zaŋ taɣi a. Ɛɛ jɛnda, di zuɣu a yi niŋ ŋ-ŋɔ maa, a ni saɣim ma bukaata n-tabili ma ŋun ʒiya ŋɔ. Di zuɣu kpaŋ amaŋ ka alikauli maa pali jɛnda, zom a Duuma Naawuni. Zom Naawuni. Din paliya, to amaa din yɛn pali maa, n di bɔri ni n lan sɔhi a. Domi samli bi kuri tiŋbia. Amaa ka lee viiri tiŋbia gbini. Larata, din tooi vii tiŋbia gbini. To. A yɛtɔɣa maa beni. To amaa nir lee bɔri shɛm, a di ku lan tima bakɔi. Wa. Bakɔi maa, ee, n naan chaŋ ti deei bala saa bua, n naan labiri nya liɣiri na ti deei ti yu a. A yɛli ni bakɔi? Ee, Naawuni zuɣu bakɔi maa din ni paai, hal ka jiŋli zuɣu ni yu a li. Ai, hal a yi bɔra nyin pom ma ka a nya liɣiri maa, alikauli maa din dee ni ku deei li zuŋɔ maa, shee zuŋɔ ka n yɛn deei liɣiri maa. Oi. Shee zuŋɔ, Naawuni zuɣu shee zuŋɔ. Aba zom kaaba di niŋdi la. M hal Madina gba man be n zo liɣiri maa shee man deei li mi zuŋɔ. Domi zaŋ n bila mi ni yɛn yɛli lala, nyin ni tooi mali time kana ti yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu man ku tooi yɛli liɣiri maa lala lala. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Din chɛ ka n yɛli maa, m kul m bilahi mi a Man ku tooi yɛl o lala yee, a ni yɛn niŋ shɛm yɛli liɣiri maa ti ma, zom a Duuma Naawuni niŋmi lala n-yɛli ti ma. O ku tim ma daba ata. Naawuni zuɣu daba ata maa galisiya. Naawuni zuɣu di galisiya. Man nyama, nyini n-daa yɛli ni zuŋɔ yuli maa piligu maa oo, Ala yɛli ni bakɔi dibayi zaŋ chaŋ bakɔi dibata. Bakɔi dibayi maa gariya, bakɔi dibata maa dabisili m-pali ka a kana maa. So a lahi zaŋ li bakɔi bee ti tirisi li daba ata, Naawuni zuɣu man ka ni yɛn kpe yɛtɔɣa maa puuni shɛm. Dinzuɣu ku kpaŋ maa maŋa, Naawuni zuɣu yi bi nya liɣiri maa zuŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli din ti doli di nyaaŋa na m-po Naawuni jɛmda, nyini miri ka a yɛli ni man juɣinli m mini a zɔri maa, di lan pala zɔri. To a ba m-pun mi a yɛla, di zaŋ li chaŋ ni. A baŋ lala bee o? Miri ka a ti chɛ bee di ti ʒini luɣ shɛli polo n-yɛli li kaman a daa di n samli, ka samli maa nyaaŋa ti nya fitiina. Zom Naawuni liɣiri maa, man ku bɔri li mi zuɣu. M bi bɔri ni di niŋ zabi, domin yi nakɔhinima m-beni m mini ya yɛtɔɣa kpɛri. Ɛɛ, to ku zaŋ ti ma ka chaŋ. Zom Naawuni, zaŋ ti ma ka chaŋ. Dim suhuri. Ɛɛ, lahi lahi la din kuli bela di biɛhigu ka jiŋli ni m-bɔŋɔ store ni ka ti ʒiya maa. N nyamla liɣiri ŋɔ ti ma ka n zaŋ alikauli maa lan bini ti o. Hey, o daa deei nyaŋkumpɔŋ, Allah, God. Ai! Eh! Ashela yomyom bela ti Duuma sani. To ku ʒiya pumpɔŋɔ ka n ka n chaŋ barimaasi lahi ka kana. O tim ma minti pihita n ka na pumpɔŋɔ. Jenda! Ya ŋɔ ya tim ma minti pihita Alhaji Samari sani ka n chani maa. A mi ka o ʒila ni kɔhiri dee pukparilim nɛma. Nyama! Ni chani ni paagi o, n Nyama! yɛli n nya o. Chɛ ka n yɛl a yaa. Domin n je vi. Chɛ ka n yɛl a yaa Jenda, m po Naawuni, a nya yɛli ni n tim a minti pihita maa. Maa ni Alhaji Samari store maa ni ka a chana. Ɛɛn, Alhaji Samari sani ka. Lala minti pihita maa yi paagi ka a bi kana, maa nya Alhaji Samari nyaaŋa maa push ŋɔ ʒi nimaani. Aba push. M po Naawuni ni chɛ ka bihi kana ti gbaag a nimaani. Ka n wuhi a ka a baŋ ni kamani a ni zaŋ binshɛɣu kana ti paai ma maa, Naawuni zuɣu maa pun mi kaman juɣu ni bi deeri li. Chama minti pihita, m po Naawuni n-gul a. N yi bi nya minti pihita maa, nam ni kooli push ka o chɛ ka bihi zaŋ a kana. Ka n ti deei liɣiri maa sani. Amaa di so a yɛn kooli nyin baŋ o kooli. Chama! Baŋ o kooli. Ma ni ku yɛla yɛtɔɣ shɛli m-bala. Ai, naanzu jɛnda ka a yɛtɔɣa ka a tɔɣisiri maa. N deei so liɣiri zaŋ ti a, ka a zali liɣiri maa bakɔi dibata, ka bakɔi dibata maa ti ka ka ti ka ti ni tuma m-pa pɔi nti ʒiya ni daba ata, daba ata bo? Binkɔbiri yaa kpɛm gari chɛ ŋɔ. Binkɔbiri bi kpɛri puuni. Binkɔbiri bi kpɛri puuni. Daa di nyɛ naɣibina ni dina ku tooi. Dee ni nyɛ di puuni. Binkɔbiri bi kpɛri ni a bɛni mi. Nyaabina m-bala. A yi zaŋ sɔŋ ha m bi bɔra. Chakandan chɔŋa. Nyaa puuni. Nyaa gɔri. A yɛn ŋmahimi. Ka n kana ti chɔŋa. A yi chɛla mɔri ka n sibira di sɔŋ ma. Mɔri ka man sibira. Ka n joo baa ni. A doo o ku be dindɔŋ ni. O je dindɔŋ ni? Di yi nya a yɛn chibimi n naan chib chɔŋa. Ee di sibi mɔri ka n sibira. Kpɛm o beni ka o ku doni. Man je n chibimi chɔŋa. Abi Njo wuya ka nyuma chamma. N ko che anyi bo anchi ta anyi chen ka nyenje ba chamma. De da Ami na jan ku mama di nyi ma mi. A chama nyi wa ji jama ja. Ka wuya. Ma ma jwa ma. Ja ma. Ka da nyi. To chan yi ja be. Nto. Nda nyi ja. Ka jom ji ya. A jagi. A jen cham pun fa. A jen cham. Ka yen yema nyin cham pun ya jan ja jwa ku yin ye fa. Wai ya, a pu yo ma nyin nyanga ma. Nyin bi jojo. Din to nyin gba ga gba mi nya bo. Ya ka chen. Yi ti ya nyin bi he. A chu ye chom bi yin jang ita. N chu jini. Ni ya fa chu che ya. Eh, nyan jam cham pun ti pya banki. Jaŋ yi tima ka n chaŋ. Jaŋ yi tima. O maa jin be chɛli. To ji nyini bɔŋɔ nyɔ. N chuma n baya. N chuma n baya. Ka kama ti yi paati ma. Kama ti paati ma. A jojo paai ma ka nyin ka nyin ka nyin kuuma N ku tooi paai. Ha? An ku tooi paai. A ku tooi paai. To ku to ku yumi ka ka nya yumi. Ku yumi ŋɔ ka nya. Ka n bo bintaɣu nya ka a paai ya. N ka nya pumpun. Ku gui ma ka nya. Yi nya bo a yi nya bi daya. Eh. Dan piɛli di yum nya. To ku ji ku yu nyin polo nya ya. N ka nya ka n bo jɔɣu nya. Ya. A ku yi chi jan yuundi chuu maa. A ti nya ku bo binshɛɣu taɣi nya ka a a a a a a a. Ku ji a ka mi nya maa. Ka n jan shɛli puuni ŋɔ taɣi ka a jan goligi ya. To je ma. Kwanda wula. Eh wula boyenu. Mweza nyogo. Mani. Wula ka ni. Ya ko ne jo nya chu kum bana. Ka za no kurugo. Kan ba jami jan ku chu yi jan so ko. Yo ko chira kan ni nyunyi. Wai abba. Nya ni kon to nya. Jema. Ai ai to la da. Kwanda abin na le. Wula ka san. Wa san ku e do akwa azan la ku. Azan ku. Ni jan ku bin ti te ma nyo ma fa. Ah. O jan ya jo ku ma jo ti te ŋɔ ko jan nya tu kum bana. Ka ye mi ma kan ba jami bo ni nyogo kan jan nyogo. Ai to la da ka o mo nu o a woblo nu be. Di che kan jan kom tu nya nyo jan nin ka ye ma. Nyine. Nyama. Ngala ngala ti won ti ba. Aba ngala ngala ti ba. Kai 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 kai. Wai ka ji bla. Wala ko dia. La ilaha illallah. Ama bonja ka ja ti jamu ka guya. Awo ai ko mi. Eh? Aba nyama no no sha. Kanyi kanyi ya nyang mo nyo ye. Kanyi ya ya ngman gba go ti ma ta an an ya Ama ya changa man ja ku. Aba ai ni do ngo gba ni sa bu o. Nana wula na chimbala. Ai kuma ya biya. E cha ya chanje ka ya nyang mo nyo ka mi mo nyo ye. Wuya. Benji punji mo ma bi. La ilaha illallah. Yere mi nirba sasa. Aja fuya aja fuya. Ni chan ni zongo changa ya. Ni zongo changa ya ni chanti yala ama. Gafara. Asiri. Manyam abima na non bimosha. Gwanda. Nyam gwanda na non abimosha. Gwanda no mezoro no shama. Mezoro no. Eh. Oh. Ma juju kan gbaja yab ni nyama. Juju kan gbaja yab ni nyama. Yene no Ma ya chi chan chin pu nya nya bo. O ku chemi ko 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 gu ko gu yi chu yo bi chwe. Ka ya ma nyin mo bi nyo mo bi nyo. Kan gba go mo nyo ka won nya ye ni ni bo ju ka ma mo nyo. Eh ka nyi ya no mo ko ma ka sa no na sa no na nan nan ti. Yo gba mo ti ma. N gba go sa. Ai ai ni gba go ja ye ni mo mo nyo. Kaya no ngmo no ka o ngma ka ka na na ti ma aya no ye ti. Kara nyin ku kai to a nyin ye ye de puni. Eh ngma ya ye to ajin ka ye ne ye. Nyin po no ngba bo. Kwa ni ngba be. O kara nyin wo no ngma mi ne no ya. Ya ngma e kamera. Ai ni nyin puma. Ma san kana zo aka halle. Amina ka halgin suke mala. Ai zo aye ce ma so wata. Amina ji ma za halgin suke mala. Na wuni boy. Ka bo agbaja. Na wuni boy. Ka bo agbaja. Na wuni boy. Ka bo agbaja. Na wuni na wuni yi yi to la to toli. Oh. Wuni mo gbe ngma amina bi ma za. Oh ka ndo ko ba. Ai ko ba ko. O ku yi chocho nya ngunga ja ku kanya. O kanya ma nyi joyo. Ngunga te wa yi ta ka ti mo bi ma nyo ma. Oh aya o be a po ba ko be na ari ye me ne e ka po ko me. Nyi nyi ko. Ka Nyi nyi ko ko pu ya bi tuma to. Oh mo gbe po atuma nyi tu me ya. Eh. Oh Ma nyi en chan chan ma. Azon do na azon na ne na. Zaŋ a yɛla chɛma. A yɛla gaya. Yaa yinga. Sojenda. Dobiɛlli. Naawuni ku kanna ka suhiri Naawuni, ya Naawuni ni chɛ ka m paagi a yɛm, ka vɔri bihi ka n vo ka paai na maa. To, naa nyɛ Naawuni yiko, n gba mi li yirim maa. N nyɛla. Ti mala minti shɛli ka ni bɔri ni chaŋ nimaani. To nimaani ka ni yiri chani maa. Jɛnda jɛnda. N ku yɛn ye To Naawuni zuɣu a zaŋ ma labi yaɣi. Lahi nyɛli. Wula. Naawuni zuɣu maa biɛhigu maa n kuli bala domin di bi bɔri ni di saɣi ti ma. To amaa n kuli ti kuli niŋ biɛhi biɛhi. O jɛnda a bi mali. Maa zuŋɔ daba ayi yaa. Naawuni zuɣu n daa kuli ʒila kpe na n-nyɛ ti paɣa ni mini bihi maa ni gati chani daa. Naawuni zuɣu n daa nya ba di daa bi niŋ ma nyaɣisim bɛ daa bahi yoli pam. Wula ka a lihiri bihi maa shɛm? A mini a paɣa maa. Eh? A mi di masa. A kana shɛm ŋɔ, a mi ni ni yi tiŋkpaŋ maa n-kuna kpe. Biɛhigu maa na bi deei, di na bi dolisi viɛnyɛla. N na bi moya pam ka di ku ŋman gili kpe ŋman gari kpe, ka di ku nyɛla yɛtɔɣ yini maa n-na ku nyɛli. Di zuɣu Naawuni zuɣu ka a saha ka. Jɛnda, a nya biɛhigu yaa? Eh, di zuɣu ka n yɛli ti mi tab maa. Saha shɛli kam bɛ yɛn yaa kaam ma. A gba yaa? To nyimi ku kaai niriba maa mini biɛhigu shɛli din mali ti paɣa maa, ti ni zaa yɛtɔɣa m-bala maa. Niri mi yi kana yiŋɔ bɛ yɛn paag a. Nabisara lan nyɛ ba bɔhiri ma Oh, ni ka a niŋdi lala, ni ka a niŋdi lala. Eh, di bi niŋdi ma nyaɣisim zaa kura, ni n nya bihi maa di niŋ ma yoli pam. Aba, eh, bee ŋɔ di niŋ ka a kuli a ni zaŋ mali dundɔŋ maa. Pa jɛnda, di tuya ni m baɣila m-bala gba bee a na bi kuni ya? Labata ni dola ti shee dee na tando petro Ti chɛma, ka chɛ di niŋ ma yoli pam. Jɛnda, jɛnda. Ami, ami, ami. Di zuɣu ti kaam taba. Ti kaam taba di niŋ ti nyaɣisi paɣaba. Jɛnda. O yɛn ŋmaai yan jini maa biɛya ka nya ŋmaai din ka di galisi. A nyɛ bia maa ti mi niriba ayi. N ni nyɛ bia maa n di yɛn chaŋ puuni. N nuu yɛn ka puuni. N bi di pam pam. To ŋun ma zuŋɔ maa ŋun na ŋun mi zuŋɔ. N to. Ŋun mi zuŋɔ yaa yaa ŋun sa ŋma ala na nyin ŋma nyin ŋma. Ka naa yɛn daŋ chimi n digu tima n je chimi n digu. To zaŋ sɔŋ. N je chɔŋ n to. To tim maa ni. To paɣa maa nu di yaa N je saɣim paɣa daɣiri nu maa n je paɣa nu n bi chaŋ baanji zaa. Putaali. Abada putayi. Di sobi o. Di bi to, di bi to. Wa zaŋ nina ka zaŋ ŋɔ. A gba ni ŋɔ zaŋ nina. N ma ji juubu. A wum o. Tam kam ni ya a yɛn niŋ a yɛn kpahi chɛriga kpahi na ka di ne nini. A bɔrila paɣa tu. A bo paɣa tu a nyɛ o paɣa maa ku duɣiri ka di nyaɣisa. Wai a bo paɣa ti ma ni ku o. To. Oi putaali. Ti ku do duya ka n tuui ti yi chiya yɛn boya chuya n ma nyi ninja n ma nyi boya vu ka bi ku yo maa ka n di chen chen ku ka ti yi zaŋ ti bin tam ŋubi ka di naai. A ku yɛlo ni di bi viɛli ka yɛn n wumya bɛ N ku yɛlo di zuɣu ka bɛ yɛli ni kaman a be mini a ni beni maa a ni niŋdi binshɛɣu kam maa zaa o ni ka hankali maa shɛli polo beni ŋun ni ku gbaai li shɛli din ka ŋun yɛn zaŋ yi sambani ni a ni yi ku niŋdi binshɛŋa maa zaa a ni o di viɛla. Ka a wuhiri o yɛri ŋɔ maa fiɛbu. N wula ka n yɛn fiɛbu ka a gba gbubi a gba a gba a gba zaŋdi hali suŋ n gbubi ma. O chɛla ti dim bindirigu maa. Kpam maa bi garigari. A yaa shiri kuli diri bindirigu ka ŋmiriti li ŋ-ŋɔ. Gbubi. Jɛrigula yaa daa ti bim fam. Abba. Abba. Abba duula. A dɔɣi jɛrigu a dɔɣi suhu ni goo. Biɛri ŋɔ yaɣiya. Abba. Bɔ wahala ka n ti di wahala yoya ka n ti di shɛm. Kɔbili ni. Ŋun kɔbili ni. Ka n mali a bi dɔndiya viɛnyɛliŋga ka n du chɛ tiŋa. A maa nyɛ nyaɣima. Bɔ pu taali n-ti bɔŋɔ suhu ni goo. N ŋɔya o ni nyɛ binfom maa ka a ʒiya tahiri maa jɛrigu m-bala maa o ka hankali bee ka laa a ni taai bahi o zuɣu shɛm maa di gbunni nyɛla Ka lee ku taai bahi o zuɣu ŋɔ yaa niri ŋun ni diri bindirigu ka nyari binfam. I maa hankali maa kani maa m-bala. Ka a wuhi o Ka a wuh o ni a diri bindirigu a bi nyari binfam. Kpɛm ŋɔ yaa. A bi yɛri ka o kuli ʒiya n-kahimila A shinkaafa. zaŋ niŋ ŋɔ maa yaa n-zaŋ kpalim. Jɛrigu ŋun kuli simsi ka o bela so daŋ ni, ka a lihir o ka ni nyɛ maŋmaŋ daŋ ni. A bi mali a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. Nyini ŋɔ a bi mali. Wula ka m bi mali? N gɔri mi la n gɔhi la. A bia m-bala maa kaman yuŋ gɔgaliga. A yuŋ gɔgaliga? Kaman yuŋ gɔgaliga ka a gbaagi o tu jɛrigu jɛrigu. Kaman yuŋ gɔgaliga. Man ni gili go shɛŋa maa ka di bahi n yoli. Ka gɔgaliga nyini n puli Nyaatim kpɛŋ o ni jiya pa. A daa bi ya nya o di nya. A bi fɔri doli maa Dila niŋ n ku o bin bahi. To di nya ya nyin bom o gɔgaligi to. Di nya ya nyin bom o gɔgaligi. Di nya ya nyin bom o gɔgaligi to. Tuɣili ti wala ka yɛn chɛ ka o bela la. M ma yi chɛ ma chɛ chɛ m-baya. A bi yuundi m ma bɛn nyɛ ka o tin kuwa. M mina zaa ka o O yɛn di o m-bɛn di. Nyin ka o turi maa ka mani. A kuli O yɛn di o m-bɛn di. A lihi ʒiɛm ma ka nyɛ o. Dee maa di. A ku chɛ m kuni nyin ʒim o chaŋ. A ku chɛ Nyini. Amaa bia ŋɔ yaa. Ka Samo ŋmana to. Samo ŋmana to. Iya. O kara nyin wuhi. Ee ma wuhi. Nyin wuhi ni o niŋ lala. Samo ŋmana to. N kɔb ŋɔ. Chɛla chɛla. Bia ŋɔ ka ŋɔ bahiri so. Samo ŋmana to. N kɔb ŋɔ. Bia ŋɔ n yɛla kom n konko dee mɔri ŋɔ shinshɛɣu ŋɔ nyaaŋa ka a zaɣisi nyɛ mɔri maa ni bili shɛm ka bukaata shɛli biɛɣu ku neemi ka bɛ ku chani doli taba. Ka bukaata shɛli na biɛɣu n-cheegi ka a gba zaa ku n-kɔŋkɔŋ mɔri maa a ku ku biɛɣu ku cheegi ka a ku chani namnam n-gili bee bindirigu ni ka a paai ti kpahi ka lahi chɛri a chani. Nyini dimbɔɣa lee nyɛ n labina lala dimbɔɣa nyɛ n bahina lala. Baanjira mali ma ka m mi yi pun pirigi nɛma maa, n ku tooi yɛn chaŋ baanjira ni, di n-chɛ ka n zaŋ yi yab nɛma. Baanjira m-bala, a di bi chani baanjira ni ka be shinshɛɣu ni ka n nyari bindi n-sɔŋdi. Chɛ yi chɛ ka awei m-baya. Bɔya n-nyɛ chɛ ka awei? A m ma yaa mali jinjɛm chana, mali je chonya. A nyɛ m ma ni yaa ni chɛ m ma. A wuya chɛ je chonya wuya. Chɔkɔ maa n-je yɛn kpi, wuya ka chukɔ daa paai n jinjɛm chana. Ni yɛn chukɔ maa je je nyɛma, n je yɛn kpi, n je yɛn chukɔ maa chɛ jinjɛm tima. Wuya ka yɛn fi jinjɛm maa ya. Wuya ka yɛn fi ya. N je o. Ka nyɛ ka nyɛ ka wa. Wuya. M ma chayi ma. O chayi mi. To yi maya. Ti maya ya. N je yumi ma ju a ku nyɛ binshɛɣu ka. N je yumi ma ju. Anda anda jaŋ kukila nyuo maya pa. A ba man jo nya. A jo nya ma n gba yaa yɛn chaai jam jo chaŋ yimla ka ti chaŋ. Ti chanji maa. Bo jo kpɔri jo kpɔri bi chaai ti ma nya ka n chaŋ. Yimla ka nya yoyi n ku yi nya. To n gba je n jaŋ nya chaaju. Ani boye bo. Jinji. Yi wa nya bia na yi wa na na chaaya ka baŋ. Gaafara. To beni. Ndi o ni yo yo. Daa juzinga. A ni na chukin di ŋɔ. Diɛma an gban yɛli ma maa an ka man paagi ba maa a N doo nyɛ ŋɔ paɣa nyɛma ti a chaŋ ti kpuɣi chinchin ti ma na. Chom yi yaa yinya jagu jagu. Ojo. O n pun nya wunyi ma chaayi ma o. Ah, bɛ ti ten taai timpa ki ŋaŋ. Ya. Ah, ka wa ka jɛn yabiya. Ka ya ji ko yi ka a a vo chɛm. A kpa fɛ mo nya ba nyi. A kpa. Atire madam. Ya lu kole la namba. Hello. Allo. Atire. Mani m-bala di sanka. Jata. Ti dawa ayi. Oi. Katamanima maa zaa be wula. Bɛ mali alaafee bee o. Oi. Ni ti naɣibu. Oi. A ba nyini ni kuli deei n-yi ti bi lahi nya a. Di yɛn n yɛli a mi ka di gonda di kana a sani dama o ni bɛ ya ŋɔ maa bukaata ka o gbubi kura biɛɣu ku cheegi shee chɛni gili o ka o yɛn chɛnimi gindi lala hali sambani ni kaba kaba a yɛli ni o do o ku do a ni o di kana a naan ku nyɛ dee tuun shɛli ti o ka o gba tumda ka o nini lee neei oo to a ni chɛ ka o kana bee o to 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 naa ni sɔŋ to o ŋumiya ni ŋɔ a ni chɛ ka o mali shili kana a mi o leke dama o yɛla ni ka nini maa ti o lee yiɣisina ni yɛla ka a lee ʒe di bini ŋɔ maa n lee dama o yɛla ka nini din ŋuna dee o yi paana o ni zaŋ a namba maa lee koola na to o ni yiɣisina to wai n puhiya ka paɣi naa ni sɔŋ o naa ni sɔŋ bi a mi ka o yɛla ka nini ka a lee kuli dee n lihiri o dama ŋun ni tooi chaŋ ti nya dee binshaɣu ka kpalim ʒi di gbuni lihira to di ŋuna to naa ni sɔŋ to bye bye. Man bi maa n-dee to to din ŋɔ a naan sɔŋ tuma. Niri ti mi ni tu direct. Kɔhim ŋɔ gba din mi dee. Reading plans. Bakɔi ŋɔ gbuni. N nyɛ tuushu ŋɔ. soochi. Zuɣu yɛn payami la ŋɔ. Soochi. Zaŋ Bɛ li bɔrila miɣi ŋɔ. soochi. Zaŋ li saɣi ka di kum. Laha biɛli. Jɛnda. Wai. Wai. N kpɛma. Naawuni zuɣu bɛ kuli tima mi lahabali kpɛma yaa. Ni di be graphic ŋɔ maa ni kaman n chaŋ ti tum zaŋ dala deei ŋɔ maa. Naawuni zuɣu. Ka di n kuɣa. Aba ku ku ka ku ʒiya. Ku ʒiya eh. Man kpɛmina n kpɛmina dundɔŋ ni ka bɛ na a kpɛna ti bɔhi ya. Aba aba. Mɛ to. N bi baŋ binshɛɣu din tahili ka a chaŋ ku kana ti nyɛ ya ka chɛ n bi mi yɛltɔɣa shɛli yɛla. N kuli yimina ti ʒi kpɛŋɔ maa domi n ku vuhirimi n kpɛma. Ka di alaka shɛli zuɣu ka a kpɛna ti bɔhi yɛla. Alaafee ka n kpɛna maa domi Naawuni zuɣu biɛhigu ŋɔ maa ni paami shɛm maa di ku pa ni yi ni niŋ zaa n wurimmi zaa pumpɔŋɔ maa Naawuni zuɣu hali wuyi zaɣ bilifu n ku lahi ka amaa n ni lee nya niriba ka nyɔri ka yaa beni maa yaa maa lan kani Naawuni zuɣu. Jɛnda a mi ka n daa yi sɔŋda pam. Ka biɛla. A yi bɔri binshɛɣu ka kpɛna n daa tira. To amaa a yi kana ti lihi a biɛhi shɛli a ni pa kuɣu ŋɔ dini n-tahili ka saha shɛŋa a yi lahi kana n sani m bi lahi bɔri ni n sɔŋ a. Abba, buka A ni gbubi shɛli ŋɔ maa loto tam kam zaaha loto maa bɛ yɛla ma hali n yɛla ti so ka ti zaa ŋɔ ka ti zaa yɛla n yɛla chɛli ŋmaa ŋɔ. Man bi lahi ŋmaarili gba kuli man kuli bi baŋ din niŋ gba ka n ti lahi gbubiri gbana ka chɛ man chɛli ŋmaabu ka di waɣa Naawuni zuɣu. A chɛli ŋmaabu? Ka di waɣa zuŋɔ gari chira ayɔbu man bi ŋmaali ka gbubi li jɛnda. Naawuni zuɣu di gari ma mi. A yɛli ni a yi binshɛɣu ni ŋuna a bi lahi chɛ ka di binshɛɣu lan tabilira yaha. Dama a ni kuli ʒi kpɛŋɔ gbubili shɛm maa ŋun kam zaa ha gariti kpɛŋɔ ka nyɛ ka a gbubili o nyaala loto ŋmaara ka pani so yaha. A yi baŋ ni a chɛli ŋuna a kpaŋla a maŋa ka di shɛhira zaɣ bilifu ŋɔ ka di bi lahi tab. Ka chɛ Naawuni zuɣu di kɔŋko chɛmi ka n kpambiligiri m maŋa ka chɛra ka di pala kaman di yɛtɔɣ shɛli amaa lala bini ŋɔ maa zuɣu. Pahi suɣulo di gbuligimi di bi kpaai ba ku pahi suɣulo suɣusim kam ka a yɛn mali nyin sɔŋ ma di doli ŋɔ maa domi a ni tooi sɔŋ ma ka di zuɣu yihi ma ŋɔ dinni ihi man di kami ka niŋdi li maa yi mala buɣa n lee niŋ ŋɔ ni Nyin dee dihi tabili a suhu ni. Yayi kani, yayi kani. Yi di chaŋ baɣabaɣa daadali ka n daa laɣim laɣim. Ndo gbaŋ yɔrɔ macho. Mumbo. Ah, n waya nyama. Mum na su. Macho agbaro mpala niŋ na n Macho macho an ka bom bɔɣu. Nambo. Abe ka abe ka yɔ. N waya zuŋɔ balima kani. Balima kani. Abe ka yɔ. Yisima. Abe ka yɔ. Zaŋ ka ti chaŋ. Ayaji. Macho. Nam bɔɣu ŋɔ yaɣa alahichi. Nambo. Macho dim suɣulo zom Naawuni. Shɛli tamali daadali ni tin ya liɣiri ŋɔ. A gɛrigi ti chaŋ. O na kurima su shɛŋa. Eh? Nyama, o hali o bi pili o zipiligu. Chama, nyini, chama, ka ti zaŋ chama. Chama. Bɛ bɔri soochi, bɛ bɔri soochi, bɛ bɔri soochi. Jɛnda mini gɔnda bɔrila soochi, bɛ bɔri soochi, bɛ bɔrila soochi. Adeyomanim la bɔrila soochi, bɛ bɔri soochi, bɛ bɔrila soochi. Ai bɔri soochi ti yaɣi a wahala nabira Maligim mi bi mɛri yili A sheela yomyom biɛla. bela ti Duuma sani. A bɔri yomyom ka yomyom bɔra. Suhupiɛlli mi ti yaɣi doro nyɛlli. Ti doola yuli la booni la soochi. Bɛ bɔri soochi. Bɛ bɔrila soochi. Bɛ bɔri soochi. Bɛ bɔri soochi. Jɛnna mini gɔnda bɔrila soochi. Bɛ bɔri soochi. Bɛ bɔrila soochi. Abeeyomanim la bɔrila soochi. Bɛ bɔri soochi. Bɛ bɔrila soochi. A yi bɔri soochi ti yaɣi, a wahala nabira. A ni niŋdi girigiri la, a ni dipɔta kulisi. Eh? Ni dipɔta. Naawuni chɛ a guui. Ka yaa n-ku jia. Aba n dum tam kpɛm shɛŋa zuɣu. A nina ku nyaɣisiri ka a deela loon. N-jɛli, din pahi m-pa juju chaŋ ŋɔ maa balibu yi bala. Balibu yi nya. Chinese m-bala. Chinese? Maa ni ya buchi m-bala. A nya a ni lihiri bindiri shɛli ŋɔ di yuli n-nyɛ a nini nya a bɛ noli ku to ka o lihiri o ka o lihiri o. Ka o yihi ka o yihi. Naŋgban bihi n-toli. M bɛ ka yaa je ŋ-ŋubi ka ti ma. Ɛɛn m bɛ ŋ-ŋubi ka ti a. Di ŋuna ni go pam. To, ŋɔ maa leei kariba. To. Maligim. A leei yi dabo dabo shee ka. Hey! Ije! Ayaji kanya! Ayaji kanya! Nje! Wula. Ayaji kanya! Pom na O kanya! Nyo nyo ka o! Haja! Hayaji! Choje yanga! O kanya o! Jiya! Oje shoy, oje shoy, oje shoy, oje shoy, jiya, jiya ya! Ayi onya! Ko ka mali a deei bindirigu dira? O bia ka a diri o bindirigu? Ai. Oi! Oi! Alahiziba. Ti bɔri alahizi. Alahiziba kana kpe. Ma bi nya alahizi. Bindirigu ka a ka. Gonda! Gonda! Ah! Wuya ta bɔ nyuma. A bi yuli a bi kana ka ʒiya niŋdi shɛjɛ ta laa nya. Ai ma nyi nya mo ya pam ye. Hey, nyini Gonda! Gonda! Eh? Da wuya ta nyi ti mo mo ya. N taha n taha di ka alaafee. Yɛla ŋ-ŋɔ paati. Ka nɛma ŋɔ ŋɔ ka nyin ʒimi diɛmda? Yee paati diba ni diba yaa yee maa di. Ɛɛ nɛma na ni sa zaŋli ti a ni a paɣa maa. Di suɣili o a ni sa yɛn paɣili maa a sa bi zaŋ a nuu tim di suriti maa ni. Ai ma je ya ma mi ya nyin va nyin kuya maa ja ka n va nyin kuya maa ja ka a yeegi a nɛma maa ja ti ma ka n je nyin ti dabi bu ma je ku dabi mi ka jiya ka gbubi jɔhigu yi ta yi ji haa yi ti yu bom ka ŋmaligi. Di zuɣu a sa bi zaŋ a nuu tim di suriti maa ni. Ai ma je bi tim di ni man je man je yɛtɔɣa juju ma je ku dabi dabi mi. Gonda! Gonda! To loto shɛli ti ni di ka di yɛn zaŋ di gbana maa chaŋ ti deei liɣiri maa, di bela liiga maa suhigu ni, a mi dabili buɣim. A dabili buɣim Gonda. Chineke God. O Gonda. Di ŋuna ti a yɛn yɛmi a yɛn yɛmi ŋmaai yɔtɔ payi. A a yɛn yɛmi. Ni yɛri maa n je diɛma a mi loto maa ti di li mi di pala daɣiri bela di. Ayi daɣiri kani. To daɣiri mi ni kari ni maa ti ka gbaŋ ŋɔ maa ti ku tooi deei laɣ piɛligi maa Gonda. Ka ya gbaŋ maa be buɣim maa. Nɛma maa di ku dila zaa shɛli bi guui. Shɛli bi guugi ŋunya. N ta ku gbubi ya dɔɣu n ku gu n ku gbubi dɔɣu maa gu yiŋ ŋɔ nyin ku du n yi bom ka ŋmaligi di di chɛ yuya bom. Nazo Gonda a ku ti ma n po na a ti a ti yɛlli ka a ti ti ma ti loto lɔri maa ti ku tooi deei li. Kom nyɛ wunyi. Nazo ti loto lɔri maa ti ku tooi lan deei li. Ka wuya ka chɛ nyin ta ku ya chɛ. Yo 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 ya yo. Yo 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 ya yo yo. N jɛli kuri ka n jɛli kuri ka na ba la. Daa kuya n kuya n kuya. Yo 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 ya yo. Yo yo. N po na. Gafaya. Ai, ka wula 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 ka zaŋ neen viɛla ŋɔ maa ye n daa bi yaa chɛlli tin ti yɛn chaŋ yiŋ ha ka yɛn chaɣ a yɛli ai ka nyin ku zaŋ daŋ kai naɣizu kai N bɔrimi ni n chaŋ tiŋ puuni ka kana din chaŋ daŋ yi yɛm. To a chuɣu nɛma ka a yɛm chaŋ a yɛla bi doli soli N yɛla mi bini ŋɔ kpabimi li sɔŋ ti ti yɛn kuli ka a yɛli kuli ka bɛ ti baŋ ni a gba zaa ni ʒiya maa a kana pɔi. Ti kɔna n-gɔnda ŋuna Naawuni zuɣu. Ka yaa ni tooi chaŋ bɔ? Wheelbarrow so. Aba, ma binyɛhiri ŋɔ a ni daa da nɛma ŋɔ maa tooi n daa yɛl o ni o chɛli li. Yi ti ti yɛn kuli yiŋa ka o yɛli ka ti kuli. Kaman ku ʒiya ti nya o ni yɛli na ti zaya la. Ka a zaŋ a ni zaŋ a ni zaŋ li Ka ka lo yi ti yɛn chaŋ yiŋ bo ka a yɛn di. Ni yɛn paai paai ka yɛn yɛli gba. Biɛrim maa yaɣiya. Nyin ʒi bin palli mali sɔŋ bee o. Ka yaa ni yaɣi maa ni tooi chaŋ. Kamna, macho, kamna. Ŋun bɔŋɔ, a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, a kɔrim fuhili ma di zani tariga. Zom Naawuni zuɣu lala zuɣu ka a taɣi bɛ o n-kana ti haai kpe. Kpe ka a daa be ka paŋ li ka ka deei ka chɛ ka o da ka a ti deei li maa. Eh? A tayiɣilim maa di zani tariga. A ni nyɛ ŋun ʒi ŋɔ maa, nyini ka o yɛn gbaai maa. Ŋun na kuli nyaɣimi ka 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 na kpe a pɔi ka zaŋ a. O yi nyɔɣi n ku. A bi bɔhi ma. Ka m bɔhi a bo, bo ka a lee yɛli dini? Bɛ liɣiri maa beni, di beni, nyin zaŋm bini ti ma. To a ni bi haai kpe maa, di di ku tu ni a be yili kurili maa ni ka n kana ka a bo liɣiri ti ma. Zaa m-bala maa. Di nya haai ŋuna n-jɛli haai m maa, amaa N ŋmaya in maa ka a bo liɣiri maa ti ma ka ti yi bee ka o zaŋ a ka ti yi. Yɛlimaŋli ŋuna yaa yi kani, yaa yi kani. Yi chaŋ baɣibaɣi daadali ka n daa laɣim laɣim. Ndo gbaami biɛri macho. Yisima. Zaŋ ka ti chaŋ. Ayaji. Macho. Nam bɔɣu ŋɔ yaɣa alahichi. Nam bɔɣu. Macho dim suɣulo zom Naawuni. Chɛliya Tamale daadali ni tin ya liɣiri maa. A gariga ti chaŋ. O na kuri ma su shɛŋa. Eh? Nyama, hali o bi pili o zipiligu. Chama, nyini, chama, ka ti zaŋ chama. Chama. Bɛ bɔri soochi, bɛ bɔri soochi, bɛ bɔri soochi. Jɛnna mini gɔnda bɔrila soochi, bɛ bɔri soochi, bɛ bɔrila soochi. Adeyomanim la bɔrila soochi, bɛ bɔri soochi, bɛ bɔrila soochi. A yi bɔri soochi ti yaɣi a wahala n-nabira. Maligim mi bi mɛri yili. A sheela yomyom bela ti Duuma sani. A bɔri yomyom ka yomyom bɔra. Suhupiɛlli mi ti yaɣi doro n-nyɛli. Ti doola yuli la booni la soochi. Bɛ bɔri soochi, bɛ bɔrila soochi, bɛ bɔri soochi, bɛ bɔri soochi. Jɛnna mini gɔnda bɔrila soochi, bɛ bɔri soochi, bɛ bɔrila soochi. Adeyomanim la bɔrila soochi, bɛ bɔri soochi, bɛ bɔrila soochi. A yi bɔri soochi ti yaɣi a wahala n-nabira. En shuya ajuwa ka jiya ka aji ka tim. Bɛ bɔrila soochi. N jɛlila. N kani ka n di yuli maa, a maarila m maa. N juju ka m maa man jiya maa. A ni niŋdi girigiri la, a ni dipɔta kulisi. Eh? Ni dipɔta. To. N biɛhi ka yaa yɛn jimi ka tim. Naawuni chɛ a vuumi. Ka yaa n ku jiya. Aba ŋun dum tam kpɛm shɛŋa zuɣu. A nina ku nyaɣisiri ka a deela loon. N-jɛ, din pahi m-pa juju chaŋ ŋɔ maa balibu yi baya. Balibu yi nya. Chinese m-bala. Chinese. Maa ni ya buchi m-baya. A nya a ni lihiri bindiri shɛli ŋɔ maa? Di yuli n-nyɛ a nini nyaya. A bɛ noli ku to. Ka o lihiri o ka o lihiri o. Ka o yihi ka o yihi. Naŋgban bɛ n-toli. M bɛ ka yaa je n-ŋubi ka chima. Ɛɛ m bɛ ŋubi ka tahi. Din ŋuna ni go fam. To, ŋɔ maa leei kariba. To. Maligim. A leei yi dabo dabo shee ka. Hey! Ije! Ayaji kanya! Ayaji kanya! Ije! Wula. Ayaji kanya! Pom na O kanya! Nyo nyo ka o! Haja! Hayaji! Choje yanga! O kanya o! Jiya! Oje shoy, oje shoy, oje shoy, oje shoy, jiya, jiya ya! Ayi onya! Ko ka mali a deei bindirigu dira? Bala ka a diri o bindirigu. Ai. Oi! Oi! Alahaji ba. Ti bɔri alahaji. Alahaji bi kana kpe. Ma bi nya alahaji. Alahaji ka ka. Gonda! Gonda! Wuya ta bo nyuma. Abu lulu abu kana ka ʒiya niŋdi shɛjɛ ta la nya. Ai ma ni nya mo ya pam ye. Hey, you Gonda! Gonda! Eh? Da wuya ta ni ti mo mo ya. Nta nta hali ka alaafee. Yɛla ŋɔ paati ka nin ŋɔ ka nyin ʒimi diɛmda. Yɛla paati jiba ni jiba. Ya ya ma ji. Eh, nyɛma na ni sa zaŋli ti a ni a paɣa maa. Di suɣili a ni sa yɛn paɣali maa a sa bi zaŋ a nuu tim di suriti maa ni. Ai, ma je ya mam ya, yin va nyin kuya maa ja, ka n va nyin kuya maa ja, ka a yeegi a nyɛma maa ja ti ma, ka n je nyin ti dabi bu ma je ku dabi mi ka jiya ka gbubi jɔhigu yi, ta yi ji haa yin ti yu bom ka ŋmaligi. Di zuɣu a sa bi zaŋ a nuu tim di suriti maa ni. Ai, ma je bi timdi nyin, ma je ma je yɛtɔɣa juju, ma ma je ku dabi dabi mi. Gonda! Gonda! To loto shɛli din di ka di yɛn zaŋ di gbana maa chaŋ ti deei liɣiri maa, di beni liiga maa surugu ni, a mi dabili buɣim. A dabili buɣim Gonda. Chineke God. O Gonda. Di ŋuna ti a yɛn yɛmi a yɛn yɛmi ŋmaa yɔtɔ payi. A a yɛn yɛmi. Ni yɛri maa n je diɛma a mi loto maa ti dili mi di pala daɣari bɛla di. Ayi daɣari kani. To daɣari mi ni karindi maa ti ka gbaŋ ŋɔ maa ti ku tooi deei laɣ piɛligi maa Gonda. Ka ya gbaŋ maa be buɣim maa. Nɛma maa di ku dila zaa shɛli bi guui. Shɛli bi guugi ŋunya. N ta ku gbubi ya dɔɣu n ku gu n ku gbubi dɔɣu maa gu yiŋ ŋɔ nyin ku du n yi bom ka ŋmaligi di di chɛ yuya bom. Naawuni Gonda a ku tim ma. N po ni a ti ti yɛlli ka a ti ti ma ti loto lɔri maa ti ku tooi deei li. Kom Naawuni. Naawuni ti loto lɔri maa ti ku tooi lan deei li. Ka